tutamatishe shindano hilo. Ihenya rĩa 13 rĩa mahenya ma Safaricom Madoka Half Marathon lihotirwo ni ateng'eri Daniel Muindi na Delvin Meringa. Muindi arekire ihenya riu na ithaa rimwe ndagika 6 na sekondi 4 gukwa kiumo thutha ni Steven Mwendwa na George Joroge aria marekirie mari namba 2 na 3 kirumaniririo. Bila kumaliza maridadi kabisa. Daniel Muindi ndio huyo amemaliza nafasi hiyo. Meringa akorwa kihota ihenya rĩa nyarari na ithaa rimwe na ndagika 16 gukwa gitongoria Lydia Jerry uria ukire namba 2 na Esther Chesang uria urekirie ari wa gatatu. I came back to Kenya for further training and I decided to come here as part of my training. I have won and I thank God for the victory. I thank the organization for hosting the race and I'm planning to go back in Colombia next week to compete a race called the Bucaramanga Half Marathon. Mara ya kwanza nishiriki hii mbio. The next races niko na prepare niingie World Cross Country next year. Nilishiriki last week Balat Cross Country kwa position 2. Ndio nikakuja hapa. But course wata si mbaya. But course ni iko challenges kidogo. Kugena kuogushanio ni irirathi na mbere cia volleyball county ya Naikuru. Kirafu gia KDF gikorirwo gikirumia Vihiga county na seti 3 hatari macokio guku timu ya Nyarari ya Kenya Prisons ikihota kirafu kia DCI na seti 3-1 na Kipkeloloi Secondary marumia Technical University na seti 3 gwa gifugo. Gushanisho iguciriirie timu 40 kuma guothe bururi-ini iratanywo gukorwo igitirihwo muthenya wa rucio kiharo-ini kia Afraha Stadium. Na muthia ngucanio cia gwetha timu inya njega cia mubira wa ikabu county ya Nyairobi guthakagwo muthenya wa umuthi. Baraka Extremes mahurirwo na ikabu 63 kwa 61 na Save Space mahura Spears na ikabu 55 kwa 41. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Shohi wa Ithefethi.